Sebelum ipungkah hita ibadahta, model ni ibadahta sadari on ai ma model B. Sadari on iadongkon do pandidion hubani niombah ni kuria in, asa ipasirsir hita panorang pakon uhurta tene. Tarpuji ma Tuhan Jesus Kristus, na totap manramoti pardalanan ni haganup hagoluhanta das hubani sadari on. Imasuki hita ma minggu pa-22-hon dob Trinitatis. Ibagas topik mingguan, Ambilan na Madear na Pabayuhon. Tema kegiatan GKPS tahun 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtemani ai ma, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan, ampa marsipardeiatean mandompakkon paruntolan ni goluh. Ase pungkah hita ma ibadahta, ibere panorang hubanta marsaat teduh. Amen. Jemaat, ipangindo hanami ase jongjong i tempat. Puji hita Tuhanta, mantei doding Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tanoh on. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, iramoti Ham do goluhnami, anjaha ibere Ham do hajorgiton bannami ronsi nuan. Paruhuri Ham ma hanami marhitei Tonduy-Mu, ase lambin iarusi hanami panogu-noguon pakon pangkopkopon-Mu in. In ma na mangojur hanami, laho mamuji pakon pasangapkon Ham, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Saguru bai tangan-Mu ma Tuhan ganup langkahnami, halani pitah holong ni atei-Mu do na patorsahon goluhnami. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 255, bait 1 pakon bait 4. Sejongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham, humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongon, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggarionnami in. Ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeimu, mamboban haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani, martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Ari na madear tumang do sadari on Tuhan laho marayakkon Ham. Baritahononnami ma Ham, janah bujur ma dalankonnami ganupan hatamu. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 341, bait 1 pakon 2, bani bait 2 holi ase jongjong ma kuria. Ari na madear tumang, laho marayakkon Tuhan i, hubaritahon Ham Tuhan, bujur ahu mandalankon i, tuah in ari in, sanggah isasap dosangki, ai patalar dalanki, janah iungkab uhurhi, tuah in ari in, sanggah isasap dosangki. Sai huondoskon haluar, idirihon ma hu Tuhan, mandilomu bangku on, sai hubalosi do tongtong, tuah in ari in, sanggah isasap dosangki, ai patalar dalanki, janah iungkab uhurhi, tuah in ari in, sanggah isasap dosangki. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Iya, sanggah mandoding hita, hujon ma nasiam na sihol padidihon. Ya, mandoding hita, Haleluya nomor 94, tingki mandoding on, jongjong ma nasiam hu lobei, nasiam na sihol padidihon tene. Mandoding hita. Mandoding hita, Haleluya nomor 94, bait 1 pakon 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea, hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16 pe ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tondi do hita pardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in, ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani ayat 16c: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu bakku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkin bennima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak on, seng anjai masuk ia hujai. Jadi rohop ma sidea anjai tampehon ma tangan ni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Jadi paima isungkun hanami nasiam pasal hatotopon ni uhur nasiam, sihol luhur ase isaksihon nasiam haporsayaon in. Mangelek hanami hubani nasiam kuria, hasomani nasiam sidea laho manaksihon haporsayaon in tene. Jongjong ma hita. Saksihon hita ma haporsayaonta in. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, in do Tuhanta, na tibuhkon si Maria, sanggah lape haliaman, marhitei Tonduy Napansing. Manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan dosa, pakon bani hagoluhan sada. Hundul ma kuria. Nasiam hasoman na sihol padidihon, domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuon nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase, na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Ase, ondoskon hita ma dakdanak on hubani pandidion na pansing in. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, bait 5 pakon bait 6. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham ia gabe susianMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu. Anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pagogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea pasimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 89, bait 1, bait 3 pakon bait 4. Salom ma banta haganupan, nasiam hasoman nami, kuria GKP Cililitan, na dong i rumah ni bei mandihuti kebaktian on via Zoom meeting. Sonari panorang ni masuk ma hita padaskon penegasan warta jemaat tanggal 31 Oktober 2021 na masa janah na sihol sipamasaon i kurianta GKPS Cililitan. Na parlobei, ibagas malas ni uhur, domma iadongkon hita pandidion na mapansing bani niombah ni kuria in, ai ma hubani niombahta Liora Adelina Purba. Na paduahon bani niombah ni kuria Hendi Mahardika Finindo Simarmata. Sai ondohar marbanggal ma sidea ibagas hata ni Tuhan Naibata janah pakon podah humbani na matorasni. Na paduahon, pesta kuria na pa-44 tahunon GKPS Cililitan. Iadongkon do ibadah perayaan HUT bani Minggu tanggal 14 November 2021 sampai salosei. Panitia HUT ai ma hun sektor onom bani HUT-ta na pa-44 tahun on. Janah na laho mangolopkon bani acara pesta kuria on, iadongkon do piga-piga perlombaan, na parlobei lomba vokal grup keluarga. Na paduahon sisei virtual. Na patoluhon bingkisan ulang tahun. Na paopatkon holi iujungi ai ma bani tanggal 14 November 2021 ibadah dan perayaan HUT. Selanjutni, tingting humbani seksi sekolah minggu. Pembinaan guru dan pengurus sekolah minggu Distrik 7. Hari dan tanggal Minggu, 7 November 2021, waktu jam 17 WIB sampai selesai, via Zoom meeting, tema, Tata Dasar dan Tata Laksana Sekolah Minggu dan Remaja. Pembicara, Pendeta Tri Putri Ida Saragi, S.Th. Na paduahon, Natal Sikola Minggu GKPS Cililitan. Kelas balita kecil, ipamasa bani ari Sabtu 11 Desember 2021, ipungkah bani jam 14 WIB via Zoom meeting. Kelas besar remaja, Minggu, 12 Desember 2021, ipungkah jam 4 sore via Zoom meeting. Natal Sekolah Minggu GKPS Distrik 7, ipamasa bani ari Sabtu, 4 Desember 2021, ipungkah humbani jam 16 WIB sampai selesai via Zoom meeting. Selanjutni, tingting humbani seksi wanita. Sihol do ipamasa rapat pengurus lengkap inang GKPS saresort bani ari Senin tanggal 15 November 2021 jam 19 WIB sampai salose via Zoom meeting. Selanjutni, tingting humbani seksi bapa. Songon na somal, porlu do ipatugahkan nami, tongtong do iadongkon PA seksi bapa GKPS Cililitan, na iadongkon bani ari Selasa, tanggal 2 November 2021. Humbani seksi bapa, bani Minggu tanggal 7 November 2021, iadongkon do pesta Minggu Bapa GKPS Cililitan. Bani panorang on, iarapkon do parrohta anggota seksi bapa bani acara ibadah tanggal 7 November on dengan kehadiran terbatas. Jadi, menurut keputusan humbani pimpinan pakon haganupan anggota majelis kuria on, ase anggota seksi bapa per sektor terbatas kehadiran bani tanggal 7 on, ai ma 15 halak. 15 hali 6, 90 halak na roh sobalikkon panitia pakon na porlu anggota seksi bapa na legan. Bani tanggal 7 November on iadongkon do penggalangan dana. Songon na somal iadongkon hita 2 minggu na salpu bani penggalangan dana seksi pemuda. Ibagas ai haganupan malas uhurnami bani hasirsiranta haganupan, bani na laho patumpuon dana holi hita bani tanggal 7 November on. Janah bani na laho mangolopkon acara tanggal 7 November on bani pesta seksi bapa, bani na mangidangi bani partonggoan, ai ma haganupan anggota seksi bapa, ai ma na ipamasa bani Kamis tanggal 4 November 2021, ai ma sektor 1, 2 pakon 3, sektor 4, 5, 6, ai ma ipamasa bani Jumat tanggal 5 November 2021. Ronsi sonai homa bani acaranta pesta seksi bapa, na mangidangi humbanta pe, ai ma humbani seksi bapa. Tanggal 7 November 2021. Siparambilan ai ma Bapa Sintua Sonang Paruhuran Sinaga. Agenda Viko Adi B Sinaga, doding Bapa Erwan Wellington Purba. Tingting Bapa Rahmat Purba, tonggo sapat Bapa Sintua Donro. Pakon haganupan hasomannami humbani seksi bapa, parmusik ronsi kantoria. Ronsi sonai homa hubani nasiam hasomannami, na mangidangi bani acara partonggoan atap pe acara bani ibadahta, ase sirsir ma nasiam bani sadari on mandihuti sermon saresot bani siang ni ari on. Untuk selanjutni, humbani na maposo. Kepada pemuda yang belum mendaftar diri sebagai jemaat GKPS Cililitan agar segera mendaftarkan diri melalui sekretaris jemaat dan menghubungin kontak sekretaris na maposo. Nai ma tingting hubanta kuria na masa atap pe na sihol sipamasaon banta haganupan. Sai andohar ma Tuhan Naibata mamasu-masu hita haganupan, bani haganupan hasirsiranta ibagas toru ni uhur, jumpahan ma hita bani panorang tonggo pangapition. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa, Raja ni kuria, na tongtong marsangap janah marmulia, na mambere janah pajongjongkon malas ni uhur bani haganupan na toguh maronjolan hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa, roh hanami Tuhan, padaskon tonggo pangapitionnami bani sadari on hu lobe-lobemu. Martonggo do hanami Tuhan, hubani hasomannami na nuan ibagas parnaboritan, atap pe ibagas pemulihan. Sai andohar ma Ham Tuhan, na tongtong mamasu-masu sidea, mambere semangat pakon gairah, na laho mamuji pasangapkon Ham. Pitah Ham do Tuhan, Janah golpa-golpa pakon podah na humbamu do na roh hubani goluh ni sidea, marhiteihon Tondi Napansing na sorap bani goluh ni sidea, marsora ase lambin margogoh sidea Tuhan. Ai ma tonggo nami on hubani Bapa Sintua Rinaldi J.D. Purba, Bapa Samas Andorman Saragih, Inang Sintua Salimah Purba, Inang Sentina Simamora, Bapa Faber Simarmata, Bapa Sintua Ramliamat Saragih, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Inang Ramlina Purba, Bapa Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Opsinur Simarmata. Ibagas hagalekon ni sidea Tuhan, iondoskon hanami, parohkon Ham ma malas ni uhur bani sidea Tuhan, humbani keluarga niombah haganupan Bapa. Ase puho ma tongtong Tuhan, Tonduy na marsombah hu Bamu bani goluh ni sidea. Janah porsaya do hanami Tuhan, gogohan do Ham Tuhan, marimbangkon iluh pakon habiaran ni sidea na laho mandompakkon ari-ari ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa, martonggo do homa hanami Tuhan bani haganupan orang tua nami, na dob lansia, Inang Naomi na tading maetek. Ibotoh Ham do Tuhan aha na porlu bani gogoh ni sidea. Janah togu-toguhon Ham hanami ganupan kuriamu on Tuhan, ase padaskon hata na madear, hata na laho pamalumkon haganupan pusok ni uhur sidea, janah patuduh Ham bannami dalan haganupan Tuhan, gabe panjaliran pasu-pasu ma goluh nami bani sidea, na laho manangihon golpa-golpa pakon podah humbani orang tua nami na dob lansia on. Ronsi haganupan Inang Naomi pakon niombah nami na tading maetek, sai andohar ma Tuhan, gok malas ni uhur ma sidea, marmegah-megah ma uhur ni sidea tongtong Tuhan, halani sidea pe na inipilih Ham gabe anakmu na gok pasu-pasu. Itonggohon hanami do homa haganupan perekonomian ni anggota jemaatmu Tuhan. Tuhan, ibotoh Ham aha na masa ibagas na 2 tahun on manipat Tuhan. Gok gobir do hanami, tapi pos do uhur nami Tuhan, nuan ipalumbang Ham do paruhuran nami. Marhiteihon hasirsiran ni pamarentahan nami on Tuhan, na mambere vaksinasi, na mambere protokol kesehatan, kedisiplinan, ase tongtong marjaga-jaga hanami Tuhan, bani hasehaton hanami pribadi lepas pribadi. Itonggohon hanami do Tuhan kuriamu sonari on Tuhan, na ibagas torih-torih, na laho mandapotkon malas ni uhur marhiteihon ekonomi. Tuhan, Ham ma na manahkon pasu-pasu in bani goluh ni sidea haganupan, bani pardalanan, bani tonggo ni sidea, ase tongtong ma Ham Tuhan orot bani sidea. Itonggohon hanami do Tuhan, jemaat nami na marulang tahun bani sadari on. Tarlobih hubani Bapa Sintua Eben Saragih Munte. Na ibagas sadari on marulang tahun Tuhan, gok ma malas ni uhur ni Bapa, gok ma homa tonggo pamujionni hu Bamu, bani na martambah umurni ibagas na sataun on. Bani ari-ari ni goluhni pe, ronsi hasoman nami pe na marulang tahun Tuhan, ase tongtong ma sidea mamuji pasangapkon Ham, janah gok biar ibagas Ham. Itonggohon hanami do homa Tuhan, haganupan program ni jemaat pakon resort. Na domma ibasa hanami Tuhan nangkan humbani tingting na sihol sipamasahon bani kuriamu. Sai andohar ma Bapa roh Ham Tuhan, pagolpahon janah mamodai haganupan kuriamu Tuhan, ase haganupan in mardalan bani hinarosuhkon ni uhur-Mu. Itonggohon hanami do Tuhan, haganupan pemuda-pemudi nami, na nuan mandarami horja, na nuan Tuhan paima-imahon malas ni uhur. Holong ate-Mu Tuhan, sai marpasu-pasu ma Ham bani sidea, ase lambin ringgas ma homa sidea Tuhan, janah tangi sidea Tuhan, bani orang tua na matorasni, ronsi hasomanni na mambere informasi. Janah toguh homa Tuhan haporsayaon ni sidea, ibagas tanggung jawab na domma tampei bani goluh ni sidea. Ronsi niombah nami pe nuan na marsikolah Tuhan, sai andohar ma Ham Tuhan, na mambuhai uhur pingkiran ni sidea, ase martambah ma semangat pakon gairah bani goluh ni sidea na laho patamaskon, pabagaskon pangarusion ni sidea, pasal pangarusion bani parlajaran ni sidea. Tongtong do homa Tuhan, pangindoan nami, ase Tonduy-Mu na pansing tongtong na mangkasomani na mangajari sidea. Tuhan Naibata Bapa, marmalas ni uhur do hanami Tuhan, bahat do haporluan nami bani goluh on, ronsi bani kuria-Mu on. Sirsir do homa hanami martonggo bani hasoman nami Tuhan, na domma padaskon banggal ni uhur sidea, ronsi hasoman nami pe Tuhan haganupan, puhoi Ham ma Tuhan pangarapan pakon holong bani uhur ni sidea, ase ra homa sidea Tuhan, marsiurupan bani pardalanan ni horja na mapansing i tongah-tongah ni kuria-Mu, ronsi i tongah-tongah ni rumah tangga ni sidea be Tuhan. Tuhan Naibata Bapa, roh do hanami Tuhan, bani malas ni uhur hanami, martonggo do homa hanami Tuhan, bani hasoman nami na sirsir Tuhan, padaskon tugah-tugah atap informasi, ai ma humbani tim Satgas Kesehatan na adong i GKPS Cililitan. Tuhan, malas uhur nami marhiteihon sidea Tuhan, pos uhur nami Tuhan, na bani mungkah ni hanami gok biar, gabe lumbang paruhuran nami, halani ibagas pambotoh janah pangarusion ni sidea pasal virus COVID-19 on. Itonggohon hanami do Bapa Sintua Samas Adil Purba, ronsi hasomanni Tuhan, na sirsir Tuhan, roh padearhon janah patugahkon mangkasomani hanami, siganup minggu na laho mandalankon ibadah on. Ronsi itonggohon hanami do homa Tuhan, tim kesehatan, ai ma Inang Sintua Erida boru Manalu, Inang Sintua Resti boru Damanik, Inang Sintua Elkiana pakon haganupan hasomanni Tuhan, na sirsir Tuhan, ai gabe sejarah ma Tuhan, bani goluh ni parkurian-Mu on, adong do Tuhan, na iondoskon Ham. Patoguhkon haporsayaon nami, na gabe panjaliran pasu-pasu. Tuhan Naibata Bapa, sai marmalas ni uhur ma sidea Tuhan mangkorjahon haganupan in, na domu hubani hadearon pakon malas ni uhur bani kuria-Mu. Itonggohon hanami do Tuhan haganupan keluarga na hinan ibagas iluh pakon tangis bani parujung goluh ni hasoman nami bani na masa COVID. Sai andohar ma Ham Tuhan na mamasu-masu tinading ni sidea haganupan. Sai holong ma ate-Mu Bapa. Padaoh Ham biar pakon gobir bani goluh ni sidea. Tongon Tuhan, ibagas tangis pakon iluh do sidea, pori ni sidea mardingat panorang COVID on. Tapi palumbang Ham ma malas ni uhur ni sidea Bapa. Haganupan in gabe malas ni uhur ma bani goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa, itonggohon hanami do homa Tuhan, haganupan tim diakonia, tim multimedia, tim sound system na adong i gareja-Mu on, ronsi parkantoria Tuhan, parmusik, na tongtong sirsir sidea Tuhan, mambere uhur pingkiran ni sidea, pambotoh na dob inahkon Ham bani goluh ni sidea, na laho mangidangi i pohon anggurmu on. Sai marbuah ma Tuhan aha na domma ipaondos sidea bani pardalanan ni pangidangion parmingguan i kuriamu on. Sai andohar ma on haganupan Tuhan, na lah gabe malas ni uhur bani keluarga ni sidea be. Tuhan Naibata Bapa, martonggo do homa hanami Tuhan, bani haganupan hasoman nami na domma itodoh Ham gabe pimpinan jemaat i kuriamu on. Na nuan Tuhan ibotoh Ham, Bapa Sintua Jamulianer Saragih MPD, na nuan martugas i luar kota. Tapi sirsir do Bapa on Tuhan, koordinasi hubani wapeng, sekretaris jemaat, ronsi bendahara, ronsi pengurus seksi, pengurus sektor. Tuhan, pasu-pasu Ham ma sidea haganupan, ase tongtong ibagas malas ni uhur sidea Tuhan, na laho padaskon sombah pakon ondos ni sidea bani haganupan acara parmingguan nami. Tuhan Naibata Bapa, bani sadari on sihol do hanami Bapa, manangihon, mambogei hatamu na mapansing bani parmingguan nami on. Sai marpasu-pasu ma Ham bani Bapa Pandeta Hasinaga. Tuhan, Ham ma mambere habisukon, ase lambin iarusi hanami kuriamu, aha do na ipadaskon Bapa on pasal halongangan na humbamu. Bani pardalanan ni goluh nami Tuhan, buei do na sihol itonggohon hanami. Sihol do hanami mangondoskon haganupan in Bapa. Tapi bani tonggo pangapition on, sai pasu-pasu ma Ham ma haganupan kuriamu, age hanami na marminggu i gareja on, ronsi orang tua nami, hasoman nami na marminggu nuan via Zoom i rumah ni bei, sai pasu-pasu Ham ma Tuhan. Ronsi hanami pe Tuhan, holi na laho mulak humbani iananmu on, sai tongtong ma hanami ipasu-pasu Ham, das hanami i rumah nami bei, pajumpah pakon hinaholongan ni uhur nami. On ma tonggo elek-elek nami Bapa, sai pasu-pasu Ham ma, halani Ham do na markuasa janah margogoh, Ham do na lobih mambere aha na porlu bani goluhon nami, aha na ipingkiron nami, aha na itonggohon nami. On ma tonggo nami Bapa, jalo Ham ma ibagas goran Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, ondos hubamu ma goluh pakon pamujion nami. Amen. Sihol tangaronta ma hata ni Tuhan, na padas ni pendetata. Pasirsir hita uhurta, puji hita Tuhan, marhitei doding Haleluya nomor 299, bait 1, bait 2, pakon bait 3. Tuhanku dosaku. hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma banta ganupan. Hata ni Tuhan banta ibagas sadari on ai ma humbani Rom 1 ayat 16 das hubani 17. Buka hita ma Bibelta. Bahasa bani bahasa Indonesia, Injil itu adalah kekuatan Allah. Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil. Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Seperti ada tertulis, orang benar akan hidup oleh iman. Ai ma das ni hata ni Tuhan banta ibagas sadari on. Horas ma banta haganupan, kuria ni Tuhan na i rumah. Horas ma bani nasiam na i rumah, sai sehat-sehat ma haganupan, janah totap ibagas malas ni uhur ampa ibagas pangarapan. Iya, sekaligus mates mik do halani ngung-ngung ni. Ase ulang, ase boi tertangar jenges hu rumah tene. Iya. Hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta, boi gambaran, ya, domma somal tangar hita penggambaran janah dibuat dalam berbagai bentuk. Seorang pendeta dengan, kalau disebut di sini sebagai seorang pembuat sabun, lang pala songon na hebat pembuat sabun anggo i Siantar hinan adong do sabun aha, sabun batang. Jadi ai karya-karya kecil do ai i rumah. Ya. Jadi pengusaha, lang pala pengusaha sabun bagel ai. Boi dibaen homa i rumah, ada kreasinya. Sabun batang. Jago hinan do sabun batang on. Karas do on. Dokah homa bois sebiji son. Ra do sebulan ra bois lah. Lang bois-bois. Anggo sonari etek-etek do sabun, podas homa bois, mahal homa. Nah, ada digambarkan seperti itu seorang pendeta dengan seorang pembuat sabun. Jadi pertanyaannya sama seperti pertanyaan-pertanyaan klasik tentang itu. Ya, ketika pengusaha sabun bertanya kepada sang pendeta, nini ma sonon, itangar kuriamu i do ham marambilan pandita ni. Ihagoluhkon sidea do ambilanmu ai. Ih, ihagoluhkon ma ge, mase sonai homa nimu ni. Ham parambilan kondang. Haganupan do halak paima-imahon ham marambilan. Tapi hagoluhkon sidea do ambilanmu ai nini. Nah, itu selalu menjadi pertanyaan klasik. Mase sonai nimu nini. Tadi kama. Alo, lang pala daoh-daoh keluar i kuria ni siama sendiri pe, kuriamu ai pe martinggilir tong sidea nini. Alo, adong do tong na cemburu. Adong do tong na marah-marah. Ya. Adong do tong na segala hal lah mungkin tene. Na isobut ijai. Kan ai ma tanda ni lang manggoluh, lang ihagoluhkon hatamu ai nini. Lang asi ham siparambilan i. Age pe na jago ni mambalomu i seng adong artini. Artini Naibata ni sombah ham ai pe lang tongon ai nini. Kira-kira seperti itu. Selalu menjadi pertanyaan klasik. Kemudian mereka lewat di dalam perjalanan, melihat anak-anak yang bermain lumpur. Kemudian sang pendeta punya kesempatan juga bertanya kepada sang pembuat sabun yang mengatakan bahwa ham do isobut ham pembuat sabun na jenges, na jago sabunmu, tak na merek aha mara na jagoon. Tapi torih ham di jambulan ni dakdanak i kotor. Tapi isobut ham do jago sabunmu ai bani iklan. Kemudian sang pembuat sabun juga mengatakan, ih, lang tongon hatamu ai. Ulang hatop ham gabe sabun ai na lang sintong. Begitu memahaminya ya. Ia do na lang ra mamake sabun ai. Anggo ipake ni ai, bersih do jambulan ni ai. Itulah pembukaan yang kita buat. Karena sang pendeta mengatakan, begitu jugalah Anda, orang-orang yang percaya, tapi tidak hidup di dalam kepercayaan itu. Ya. Maka porsaya Naibata tapi lang manggoluh bani hata ni Naibata. Porsaya bani Naibata tapi lang manggoluh bani Naibata. Jadi kalau kita tanya percaya, maka sering sekali pertanyaan itu selalu disebut, apakah Anda orang percaya? Ya, jelas saya orang percaya. Kan begitu, itu kan pertanyaannya selalu. Tongon do porsaya ham, tongon. Alo, lang, apalagi gereja suku kita na porsaya do ham niukan, ya, ina mau ada pendeta koma. Kau lang porsaya di daerah gereja di ini. Alo, daerah ma gabe Kristen di lang porsaya bani Jesus. Itu selalu pertanyaan-pertanyaan yang tidak memberikan jawaban yang puas terus di dalam kehidupan kita ini. Selalu menjadi ada sebuah bahasan tentang itu. Ya. Apakah kau percaya? Apakah kau percaya? Apakah kau percaya? Dan sering sekali gambaran-gambaran tentang kepercayaan ini diilustrasikan dengan banyak hal untuk menuntun bagaimana kau memahami orang yang percaya itu. Dalam kitab yang, dalam ayat yang berbeda, iman tanpa perbuatan sudah jelas disebut ya, kosong, mati do ai. Untuk menjawab sebuah pertanyaan itu, untuk meneruskan pertanyaan itu, bahwa tidak cukup hanya sebuah perkataan dan pengakuan bahwa kau adalah orang yang percaya. Au porsaya bani Tuhan Naibata Bapa. Ya, bani Tuhan Jesus Kristus, Tonduy Napansing. Ya, itu semua tidak punya, lang adong salahnya itu. Tapi hari ini kita mau menyatakan dan membuat sebuah pengakuan dalam diri kita. Anggo topikta on jelas sekali menyebut ambilan na madear na pabayuhon. Ya, pabayuhon. Baru, bayu, baru, bersih, cantik, putih. Ai do na bayu tene. Boras na bayu, berarti boras na baru dipanen. Enak sekali, harum. Pamasak boras ai enak tumang mangankon dibanding dengan beras yang lama-lama, yang mungkin sudah sampai ada bersemut, ada yang nggak bagus. Ai ma igoran dengan hagoluhan na bayu. Ya. Ambilan na madear na pabayuhon, Injil na pabayuhon. Maka kita harus sampai kepada konsep pabayuhon ai, konsep pabayuhon diri. Kita harus sampai bagaimanakah kita mau menjelaskan ke dalam diri kita sendiri ini, hubanta on, masing-masing kita secara pribadi untuk menjelaskan dalam diri kita, apakah Ambilan Na Madear on, apakah kepercayaan kita itu sudah kepercayaan yang mau mengubahkan diri kita, na pabayuhon goluhta on. Atau hanya menjadi sebuah pengakuan tadi yang kita sebut tadi, pengakuan tetap pengakuan, tapi dianya tetap dianya. Ya. Iman tetap iman, ya. Anggo Siantar hinan adong do istilahnya, kawan tinggal kawan, curiga, jalan terus. Ya. Karena sulit sekali mempercayai orang di sana. Kalau niakan do kawan, tapi kawan do na parjabukon. Iman tetap berbicara tentang iman, tapi dipertanyakan, apakah iman Anda itu sudah pabayuhon dirimu? Dan kalau kita buat buah, sudah jelas menjadi sebuah akhir dari pertanyaan tentang iman adalah buahnya di dalam kehidupan kita ini. Maka pertanyaannya adalah, sampai di manakah habayuonmu ai, buahmu ai? Ambilanta sadari on mencoba menerapkan itu. Jolma mardosa do ganup dan layak dihukum. Dan Allah telah menghukum manusia melalui Yesus Kristus. Itulah yang disebut dengan dibenarkan oleh Allah. Ya. Bukan manusia menjadi benar. Ya, tapi dibenarkan. Anggo jadi benar berarti misalnya, anggo bangunan misalnya masih ada, ipadear lebih baik di ipadear maksudnya. Jadi bentuknya benar lagi dia. Tapi ini adalah manusia itu dibenarkan. Belum menjadi benar, tapi dibenarkan. Dan Allah menginginkan, kalau kita pakai bahasa itu, apakah dia masih sampai ke sana? Allah menginginkan manusia itu benar melalui sebuah pembaharuan diri nokone ai. Ya. Ambilan Na Madear na pabayuhon. Kita pakai pabayuhon itu untuk membenarkan benar itu tadi, untuk memahami kata benar tadi. Ya. Jadi manusia sudah dibenarkan Allah melalui Yesus Kristus. Maka Allah mengharapkan ada sebuah jawaban dari diri kita untuk mau, ya, di dalam iman kita membuat sebuah perubahan di dalam diri kita. Itulah pertanyaannya. Jawabannya ada dalam diri kita sendiri. Ya. Kenapa begitu? Coba kita lihat misalnya apa yang disebut oleh Yakobus 2 ayat 19 sampai 20. Ayat 19. Ise do mambasa? Pambasa doding ma ra. Coba kita lihat dia Yakobus. Supaya kita membuat sebuah perubahan pemahaman praktis di dalam kehidupan kita. Ya. 19. Iya. Di dalam Yakobus 2 ayat 19 itu disebut bahwa orang apa? Iblis. Setan iblis pe porsaya do hubani Naibata. Hitir-hitir do sidea hubani Naibata. Tapi sonaha do goluh ni setan, iblis, kan nai do. Makanya kita tidak bisa sebut porsaya do, porsaya do, porsaya do, porsaya do. Tidak cukup pertanyaan haporsayaon ai hanya sampai di sana. Karena iblis pun percayanya kepada Tuhan. Halo. Porsaya do ia, hitir-hitir do ia mangidah Naibata, halani kuasa Allah itu. Tapi lang homa halani hitir-hitir ni ai, halani haporsayaon ni ai hubani Tuhan ai. Ya, tahulah iblis apa kerjanya. Lang pala ipatorang hubamu naha horja ni iblis. Tapi disebut dalam Yakobus itu dia pun percaya. Apakah kita juga menjadi orang-orang seperti iblis ini? Atau kita juga iblis yang juga percaya kepada Tuhan Allah, tapi mengerjakan pekerjaan-pekerjaan yang tidak sesuai dengan firman Tuhan Allah? Coba. Jadi itu perenungannya hari ini ya. Kita hanya merenungkan hal tersebut melalui firman Tuhan hari ini, supaya menjadi sebuah keputusan dalam diri kita. Kalau memang betul-betul na porsaya do ham, ikutlah kepada yang percaya itu. Jangan seperti iblis itu. Olo, hitir-hitir do bani lobei Naibata dah. Olo, anggo martonggo ma. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami. Oh, bergelegar. Marsahap hata Naibata pe bergelegar, sepertinya kita memang luar biasa membicarakan itu. Sepertinya memang kita ada di dalam, seperti itu firman kita. Tetapi dia tidak hidup di dalam firman itu. Iya. Makanya firman Tuhan ini, ya, hari ini berbicara kepada kita tentang hal tersebut untuk mau menyebutkan bahwa karya Allah dalam anugerahnya membenarkan manusia itu haruslah menjadi sesuatu anugerah yang luar biasa bagi kita, dan menjawab anugerah itu dengan sebuah tindakan yang nyata dalam kehidupan kita, yaitu ra Ham pabayuhon dirimu, manggoluh ham ibagas hatamu ai terus, hata ni Tuhan ai terus, padearhon angkulanton, padearhon diriton, padearhon pikiranton, supaya iman yang kita jawab itu betul-betul hidup dalam kehidupan kita, dan kita benar-benar menjadi orang yang percaya, tidak hanya dalam perkataan, tidak hanya dalam pengakuan, tapi masuk ke dalam sebuah perbuatan dalam kehidupan kita ini. Ada tandanya. Jadi ada beberapa orang yang kita sebut seperti itu, ya, supaya kita bisa merenungkan itu. Yakub juga orang percaya, tapi lihatlah kerjaan Yakub, ngapai? Mangoto-otoi do horjani terus. Kena do ai. Ioto-otoi abangni, ioto-otoi bapani, ioto-otoi simatuani. Jadi harus ada sebuah perubahan dari pemahaman-pemahaman tersebut. Ya, murid-murid Yesus, anggo tingki rap pakon Tuhan Yesus dan tidak ada persoalan, aman, aman. Anggo roh siparuntolon, semua ketakutan. Datang angin, semua ketakutan. Sehingga Tuhan mengatakan, "Mananya iman kalian?" Ah, gitu aja pun takut. Iman apa kayak gitu, ya kan? Ijon pe Ahu. Tuhan Yesus berkata seperti itu. Tuhan Yesus masih ada bersama-sama dengan mereka di dalam hidup mereka, di lingkungan mereka, di sampingnya. Tapi murid-murid itu juga ketakutan. Begitulah iman yang akan Anda nyatakan, tampakkan dalam kehidupan kepercayaan kita ini. Iman yang ketakutan ketika ada persoalan, iman yang kocar-kacir ketika ada sesuatu yang harus dipikirkan, itu juga menjadi sebuah perenungan kita untuk memahami bagaimanakah konsep haporsayaonta i i tongah-tongah ni goluh on. Ya, ada iman yang dituntut untuk memimpin kita kepada iman yang sesungguhnya. Orang benar akan hidup oleh imannya. Jadi, hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, hari ini kita diharapkan supaya benar-benar hidup dengan apa yang kita percayai. Kita benar-benar dipimpin iman kepercayaan kita ini untuk masuk ke dalam iman yang lebih di dalam kehidupan kita. Sehingga ada sebuah, anggo misalnya jolma ai, ada kepuasan tersendiri bagi orang yang menolong kita. Ya. Ada kepuasan tersendiri bagi orang yang membantu kita. Halani lang sibantu ham lalap. Tapi sekali dibantu, kita langsung berkarya. Sahali iurupi, kita langsung berkarya. Dalam diakonia juga, diakonia yang kita harapkan itu juga adalah diakonia yang transformatif, yang bisa membantu sahabat kita, kemudian dia bisa hidup sendiri, bergerak sendiri, melakukan sendiri, dan dia melakukan pekerjaan diakonia lagi kepada orang lain. Ada kepuasan tersendiri ketika orang membantu kita, kita berhasil. Ya, Allah juga pasti puas melihat kita. Ketika kita sudah dibenarkan melalui salib, ya, ketika kita sudah dibenarkan menjadi dari salib itu, ya, sehingga kebenaran Allah itu yang salah tetap salah, yang salah tetap dihukum, walaupun hukuman itu tidak kepada kita, tapi kepada Allah diberikannya melalui Yesus Kristus, itulah hukuman kepada manusia. Ya, walaupun bodoh seperti itu Allah lakukan, tapi ketika ada jawaban dari kita, kita mau hidup di dalam pembenaran itu dan kita menjadi benar, itu adalah sebuah kepuasan di dalam orang yang berkarya untuk kita. Begitulah kita memahaminya dengan konsep manusiawinya. Halani ai, hita haganupan na hinahargai Tuhanta Yesus Kristus, hari ini firman Tuhan ini mengatakan kepada kita, hiduplah di dalam iman kita itu yang bisa membawa kita ke dalam iman yang luar biasa dalam kehidupan kita. Mari kita baca Matius 17 ayat 20. Ya. Gogoh ham. Ase rumah harus pakai mic supaya sampai ke rumah bacanya. Mati mic ni. Matius 17 ayat 20. 20. Jadi nini Jesus ma dompak sidea, halani otik ni haporsayaonnima do. Ai tongon do na huhatahon on bennima. Anggo adong haporsayaonnima sabatu ni losabi, hatahononnima do bani dolog an, mosor ma ho hunjon hujai, gabe saut do mosor ai, anjaha seng dong na so boi bahenonnima. Iya. Hanya masih dengan konsep, aku berkata kepadamu sesungguhnya sekiranya kamu mempunyai iman sebesar biji sesawi saja, kamu dapat berkata kepada gunung ini, pindah dari tempat ini ke sana, maka gunung ini pun akan pindah dan tak akan ada yang mustahil bagimu. Hari ini kita bicara tentang iman, iman yang benar tadi. Kalau kita gambarkan dengan gunung, maka sekarang kita tidak lagi bicara dengan gunung. Ya. Tidak lagi bicara memindahkan gunung, sebab memindahkan gunung sekarang susah. Mau ke mana Anda pindahkan gunung lagi? Pindahkan Gunung Merbabu ke Jakarta, habislah Jakarta. Jadi tidak lagi memindahkan gunung. Ya. Tapi naha do haporsayaonmu ai yang sebiji, yang bisa kita gambarkan dengan biji sesawi itu yang kecil saja itu, tapi sudah berdampak luar biasa di tengah-tengah kehidupan kita ini. Dampak itu yang mau kita lihat. Dampak itu yang mau kita bicarakan. Bagaimanakah dampak iman itu di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah kepercayaan kita, di sekitar kita, berdampak do amat alang. Sederhana saja kita mau melihat apakah sudah ada sebiji itu, sekecil biji sawi, lang taridah hita lang jolma mangidah itu nih. Harus nggak tahu bagaimana kecilnya, ada yang kecil. Tapi sekecil itu pun dia dampaknya akan luar biasa. Kalau gambarannya ini akan seperti gunung itu, bisa dipindahkan. Berarti pekerjaan itu harus luar biasa. Dampakmu i tongah-tongah ni goluh on sebagai orang percaya harus nampak di dalam kehidupan ini. Maningon nyata ada dampak itu. Itulah yang disebut dengan kepercayaan itu. Jadi anggo songon i tumang do kosong, makanya disebut iman tanpa perbuatan kosong, karena tidak berdampak. Hari ini kita mau berdampak. Maka pabayu ham ma dirimu, goluhmu, ibagas haporsayaonmu, harus terlihat. Ise do ham i tongah-tongah ni haporsayaon on sebagai orang percaya. Domma dong dampakmu atap lang. Martonggo ma hita. Terima kasih ma bani idop ni uhurmu, Tuhan. Kami mau menyederhanakan apa yang disebut oleh firman Tuhan hari ini bagi kami melalui kitab Rom. Bagaimana iman kami itu harus kami jawab dengan sebuah jawaban yang nyata dalam kehidupan kami. Ada sebuah diri na ipabayu, sehingga penebusan Allah itu kami jawab sungguh-sungguh dengan keinginan kami mau berubah, Tuhan. Kami mau dipabayu. Dengan pabayuhon uhur nami ai kami harus berdampak dalam kehidupan kami ini. Karena itulah tandanya ada sebuah perubahan karena iman dalam hidup kami. Kami akan melihat dampak itu di GKPS Cililitan melalui firman Tuhan hari ini. Ibagas Kristus Yesus. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8, bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari, ondoskon hita ma galanganta. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta, mambere gogoh laho marhorja hubanta on. Ai ma da tongon, amen, sai saut ma soni. Ai ma da tongon, amen, sai saut ma soni. Horjahon ma rosuhni, ase dapotan pasu-pasu horjamu i. Manggargar na sinari, janah tongtong ihasomani Tuhanta i. Ai ma da tongon, amen, sai saut ma soni. Ai ma da tongon, amen, sai saut ma soni. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah na unjah huben nami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, Roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, au on, Jesus Tuhankin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang ma hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Nini Tuhan Naibata, laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat ari Minggu ma banta haganupan. Isisei hanami, nasiam orang tua nami, pakon jemaat nami na i sektor 1, selamat ari Minggu. Sektor 2, selamat ari Minggu. Sektor 3, selamat ari Minggu. Sektor 4, selamat ari Minggu. Sektor 5, selamat ari Minggu. Sektor 6, selamat ari Minggu. Ea, sehat-sehat hita haganup. Bapa Inang, bani panorang on, bek hita dong acara otik, ai ma na songon perpisahan pakon panditata, Pandita Krisman Purba. Tangkas torang ibotoh hita, panditanta on dob salosei melaksanakan studi doktor, itempatkon hu Bandar Lampung. Jadi rencana sidea, bodari berangkat ma hu Bandar Lampung. Sebelum hujai, sebelum hanami holi mambere sahap, ibere nai panorang hubani nasiam na mewakili kategorial. Hubani nasiam na mewakili seksi kategorial. Bapa, Bapa, Bapa Bekam. Adong do hubani seksi kategorial? Mewakili seksi Bapa. Ya, pangido nami hubani Pendeta Krisman, ase roh ma nasiam lobei. Jolma hita homa riap. PMJ, anggo porhangerta hun Medan ma. Ya, gitu. Adong do hun kategorial? Anggo lang dong, dilanjutkon hubani ketua sektor, mewakili ketua sektor. Ya, hanami boi, Pak Sekjen. Ya, silakan. Halo? Ya, welcome. Ya. Selamat hari Minggu hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Hanami mewakili seksi Bapa na adong GKPS Cililitan. Mangkatahon selamat bertugas hubani Pendeta Krisman. Sadokah on rup do hita i Cililitan, bani masukanmu, bani bimbinganmu, melalui PAG bani ambilan, tarima kasih ipadas hanami hubamu. Sehat ma nasiam martugas i Lampung, age hanami. Age badanta padaoh-daoh, tapi tongtong hita sada tonggo ibani Tuhan. Tonggo nami, seksi Bapa, hubani nasiam sekeluarga, sehat-sehat nasiam pardalanan, sukses dalam tugas, adong do holi waktu panorang banta parjumpaan. Tarima kasih ma. Ya, terima kasih hubani ketua seksi Bapa tene, na dob mewakili kategorial. Sonari bere nai panorang hubani na mewakili pengurus sektor. Sektor sada, sektor sada. Horas, horas. Sektor sada dong. Sektor dua. Sektor tolu. Sektor opat. Sektor lima. Sektor onom. Ya, atap dong hita jemaat na ionjar ni uhur, ibere nai panorang sebelum hanai pimpinan. Ya, malas uhur, langsung ma hubani porhanger. Terima kasih. Horas ma banta haganupan. Tarlobih bani na melayani sadari on, Bapa Pandita pakon ni tim, terima kasih ma hubanta. Tarlobih hatop hita hubani Tuhan Naibata mardalan ibagas na jenges, sinyal cukup mantap. Terima kasih hubanta haganupan. Tarlobih hubani Bapa Pandita Krisman Purba. Bani na dob iwartahon nokon ai bahasa penugasan SK na hu kantor pusat, na dob ondos hubamu tugas pelayanan na baru i Bandar Lampung. Bani sadari on, hanami paingkatkon Ham, pakon keluarga haganup tene, laho melayani i pohon anggur ni Tuhan, i kuriata GKPS Bandar Lampung. Halani ai haganupan jemaat GKPS Cililitan, bani na dob riap hita sadokah on i kuriata. Bani haganup bimbingan, masukan, podah, ambilan, na dob ipadas Ham i tongah-tongah ni kuriata, jemaat GKPS Cililitan, sai marhidorat ma ai ibagas uhur pingkiran nami, secara khusus ma i jemaat GKPS Cililitan, boi menjadi kesaksian i tongah-tongah ni kuriata. Tarlobih hubani nasiam atap adong na hurang pelayanan nami i tongah-tongah ni nasiam, keluarga nasiam bani panorang on, mangelek hanami ase boi nasiam memberikan, membuka ia maaf huben nami haganupan, ija hurang lobih ni pambahen nami. Ai ma hata nami hubani Bapa Pandita pakon haganup keluarga. Selamat bertugas, Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Ya, terima kasih bani Porhanger na dob mewakili hita haganup kuria GKPS Cililitan. Jadi tambahkon nami otik hubani Bapak Pendeta, ucapan syukur ni kuria on. Halani domma salosei ham kuliah, janah itempatkon hubani melayani tempat na baru. Dong do ipatumpu kuria on, na songon ucapan syukur hubani Tuhan, bani na dob tamat ham, janah domma itempatkon melayani hu Bandar Lampung. Jadi on ma na boi tarpatumpu kuria, malas ma uhurmu, uhur ni keluarga, sehat-sehat nasiam i pardalanan, sonai homa melayani i GKPS Bandar Lampung. Sonai ma tene. Ayo, pergi. Ya, sama. Ya. Iya, halani dihut do keluarga homa mar-Zoom sadari on. Pangindo hanami ma lobei humbani inang, ase inang i rumah nami ma na padaskon hata nami parlobei. Lape live. Halo, Nang. Ya, huahap lape live sidea ra. Oh iya. Ya, dearon sonai. Mungkin dong gangguan jaringan ra tene. Ya, parlobei hatahononta tarima kasih banggal hubani Tuhan. Na sadokah ni on, iapkon hita mamasu-masu pargoluhanta, janah riap mangurupi hita manramoti pargoluhanta. Janah bani sadari on, hanami keluarga Pendeta Krisman Purba, domu hubani SK Pimpinan Sinode GKPS na dob ondos huben nami tertanggal 1 Oktober 2021. Sihol ma hanami mangidangi bani ianan na baru, janah halani ai maningon ma lo marsirang tongkin hita humbani hulananta sadokah on i GKPS Jemaat Cililitan. Janah domu hubani SK ai, hanami mewakili keluarga parlobei padaskon tarima kasih banggal hubani haganup kuria ni Tuhan na adong i GKPS Cililitan on, hubani pimpinan harian majelis jemaat, age bani periode na dob salpu, sonai homa age panorang on, ronsi haganup hasoman nami majelis jemaat, anggota seksi bapa, anggota seksi inang, sonai homa sikola minggu pakon anggota seksi naposo na adong i kuriata. Iahapkon hanami do hasadaonta na dear tumang, sadokah hurang lobih hanami 8 tahun i tongah-tongah ni resort GKPS Cililitan. Age pe adong piga-piga panorang hanami maningon i Cipayung, tapi gakni uhur ai totap do ijon, halani mulak use hu GKPS Cililitan. Janah ibagas panorang na ganjang ai iahapkon hanami do jenges tumang parsaoranta. Age bani ganupan nasiam kuria ni Tuhan na adong i GKPS Cililitan on, sonaha pangalolon nasiam bennami, sonai homa sambutan nasiam ibagas na manjalo hata ni Tuhan, pakon pangurupion nasiam bani pargoluhan nami. Haganupan ai tontu halani holong ni nasiam do hu bennami, boi hita songon sada keluarga na jenges marsipardiatean, marsipatoguhan, marsiapohan, janah marsiajaran bani haganupan pargoluhanta. Domu hujai lang tarhalupahon hanami parsaoran na sonai jengesni. Anggo bani istilah bahasa Indonesia ni, kami akan merindukan persekutuan itu. Andohar hunjon hujanan age pe hanami itempatkon bani ianan na baru i GKPS Resort Bandar Lampung sebagai pendeta resort ijai, lang berarti putus hubunganta. Apalagi teknologi sonari sangat canggih. Boi do totap hita ni uhur nami pajumpah age pe mungkin melalui virtual, bahkan mungkin di tempat juga bisa, halani transportasi domma lancar homa tene. Pangahap nami lang berpisah hita. Sanggah roh sektor 1 hu rumah nami huhatahon do, hanami songon sada bagian keluarga na itugaskon melayani bani ianan na legan, dan suatu waktu nanti akan kembali lagi. Pangahap nami, age baen hita pe acara sadari on, on sedo acara perpisahan. Tapi acara anggo i rumah, anggo laho sikola niombah biasa isurduk dayok. Kan sonai do tene. Paborhatkon. Ase semangat bani horja na baru na sihol ihorjahon ai. Usih sonai do pangahap nami acara sadari on. Nasiam orang tua nami, haganupan kuria ni Tuhan, baik secara Zoom mengikuti acara sadari on, age homa hita na adong i gereja on. Nasiam bani panorang on, paborhatkon hanami bani ianan na baru laho mangidangi. Tontu morum ni kuria on maningon das do homa bani ianan na baru. Halani bani pangidahan ni kuria na baru pasti on han Cililitan do on. Tentu ada warna Cililitan yang mungkin ditunggu juga di sana. Halani ai pangindoan nami hubanta haganupan, tongtong ma tonggohon nasiam hanami. Age pe mungkin ya secara administratif maningon jaloon nami do surat pindah kuria hunjon. Halani na ai do peraturanta i tongah-tongah ni GKPS tene. Tapi ai administratif do ai. Anggo holong pakon parsaoranta ni uhur nami lang marsirang. Ai do pangarapan nami, sahali nari tonggohon nasiam hanami bani ianan na baru, ase sehat-sehat hanami haganupan. Janah boi homa hanami ijai gabe berkat mangidangi Tuhan, mangidangi kuria ni Tuhan na adong ijai. Na ai do homa tonggo nami hubani nasiam kuria ni Tuhan na adong ijon haganupan. Tuhan ma homa na mambere hajorgiton hubanta haganupan. Ronsi na totap marhorja i tongah-tongah ni kuria on, laho patorsahon kuria on ase semakin maju, semakin berjaya, na sadokah on domma maju, tapi mungkin adong sisi-sisi na legan yang perlu juga dimajukan tene. Tonggo nami sai tongon ma ai gabe terrealisasi, maju ma bani haganupan pamujianta hubani Tuhan, kegiatan diakonianta, persekutuanta, ronsi haganupan marturia bersaksi hita i tongah-tongah ni pargoluhanta khusus i Jakarta on. Janah hanami sadar, age pe selaku pendeta au, songon homa keluarga nami, keluarga pendeta, lang berarti hanami sempurna. Halani semboyan no one is perfect, tidak ada orang yang sempurna, itu betul. Ra do ketika mungkin patorangkon hata ni Tuhan au, ada yang salah di sana kata-kata yang bisa menyinggung perasaan. Bahkan sanggah padaskon hata ni Tuhan pe au marambilan, ra do adong na borit uhurni halani ambilan ai. Songon homa age pangabakku, panlangkahku, age pangabak ni inang sinrumah nami, songon homa niombah nami. Na mungkin bani pangabak nasiam lang pas, bani panorang on hanami ibagas unduk ni uhur mangindo hubani nasiam, lupahon nasiam ma ai, maafkon nasiam ma bani haganupan hahurangan nami. Lang na isangaja hanami mambahen na sonai ai, halani totap do perjuangan nami naha ase dear pargoluhanta, kebersamaanta, pakon pangidangion i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan. Sadari on hanami mangelek mangindo maaf banta haganupan, bani haganupan na hurang na ibahen nami hubanta kuria ni Tuhan na adong i GKPS Cililitan, age hubani PHMJ, songon homa hasoman majelis jemaat, bani hasoman bapa, bani seksi inang, seksi naposo, pakon sekolah minggu na adong i kuriata. Lape sadia na ibahen hanami i kuria on, tapi berjuang do hanami selalu memberikan yang terbaik i tongah-tongah ni pargoluhanta. Secara khusus hanami berterima kasih bani Bapak Wakil Porohanger, na dengan senang hati mangurupi hanami bani proses perpindahan on, mamboan barang-barang hu Bandar Lampung. Tutu Bapak nami, lang terbalas hanami habujuranmu ai, tapi Tuhan ma pangarapan nami manambahkon pasu-pasuni hubani nasiam tene. Sehat-sehat hita ganupan, nasiam pe keluarga ipasu-pasu Tuhan, ase bani panorang na laho roh boi hita pajumpah ibagas na sehat. Janah anggo adong panorang nasiam, age bani seksi-seksi, mangelek hanami anggo boi bahen nasiam ma homa program untuk istilah mardalani atau aha pe goranni tene, Bandar Lampung bani panorang na laho roh, ase totap terjalin hubunganta na jenges. Ai ma hata humbani nami, janah parpudi sahali tarima kasih bani surduk-surduk nasiam, dayok binatur na cepat tene. Halani pamasakkon payah nini uhur. Jadi na podas ni ai ma nini, domma ionuskon nasiam hubani nami, tanda malas ni uhur, tongon ma nasiam paborhathon hanami bani pangidangion, bani ianan na baru. Janah domu hubani parsahapan nami pakon travel, jam 9 borngin ijemput do hanami, janah borngin on ma hanami borhat hu Bandar Lampung. Tonggo nasiam sehat-sehat i pardalanan, ronsi das i Lampung. Sonai ma, terima kasih ma. Ya, jadi terima kasih. Jadi selamat melayani ma hubani Pendeta Krisman. Jadi sonai ma hubanta haganup, songon na ihatahon ni Pendeta Krisman ai, kita memberangkatkan untuk melayani di Bandar Lampung. Jadi sonai ma, terima kasih ma ihatahon nami, horas ma ibanta haganup, selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Horas, selamat melayani Pak Pendeta. Selamat melayani Pendeta. Tadi mic-nya mati, jadi nggak bisa ngomong. Memberkati. Ya, selamat melayani ya Pak Pendeta. Oke, horas. Horas, sehat-sehat semuanya. Bapak Porhanger di Medan, sehat. Amin, amin. Kristus ma mambere tu. Jangan lupa zakat. Iya. Naibata mangkasomani. Ai, ai, ai. Saragi, mohon izin. Sai horas. Horas ma hita haganupan, horas. Horas. Horas.